Эльскан Чӑваш Республикинче Скания компанин пӗртен-пӗр дилерӗ. Вӑл Швецире кӑларакан коммерци транспортне сутать. Эпир яланах хамӑр клиентсемпе уҫӑ пӗр чӗлхе тупма пултаратпӑр. Скания автомашинӑсем топливо нумай ҫимеҫҫӗ, перекетлӗ, экологи енчен те таса та паха. Тата вӗсем шанчӑклӑ. Дилерский центрта ӗҫлеҫҫӗ специалистсем, пурте вӗреннӗ ҫынсем. Эпир ӗҫлетпӗр выходнойсӑр, кунӗпе, ҫӗрӗпе ӗҫлетпӗр. Автомобильсене сутнӑ чухне клиентсемшӗн меллӗ условисем сӗнме тӑрӑшаҫҫӗ. Акцисемпе скидкӑсем пӗрмаях пур. Лизинг компанийӗсемпе ҫыхӑну йӗркелеме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Скания маркӑллӑ автомобильсем шанчӑклӑ тата хӑтлӑ. Хӑрушсӑрлӑх енчен те тивӗҫтерӗҫ, водитель ҫула пур енчен те курать. Паян топливо пӗрмай ӳснӗ вӑхӑтра перекетлӗх мала тухать. Скания автомобильсем нумай топливо ҫимеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах машинӑсем хӑватне те ҫухатмаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ытти техникӑпа танлаштарсан ҫут ҫанталӑка та сахалрах варалаҫҫӗ. Ҫакӑ ҫӗнӗ йышши двигательсем лартнипе ҫыхӑннӑ. Дорискан машинӑсем сутнипе ҫеҫ ҫырлахмасть, вӗсене пӑхса тата юсаса тӑрассине те хӑй ҫине илет. Пысӑк квалификациллӗ специалистсем кирек мӗнле кӑлтӑка та тӳрлетме пултараҫҫӗ. Сервис-центрти оборудовани те ҫӗнӗ йышши. Шӑпах Скания автомобильсене юсама май параканни. Кивӗ, юрӑхсӑра тухнӑ саппас пайсене ҫак маркӑллӑ хатӗрсемпе ҫеҫ улӑштараҫҫӗ. Автомобильсем модульсенчен тӑраҫҫӗ. Пӗр пайне тепринпе ҫыхӑнтарма ансат. Ҫавӑнпа та кашни клиент хӑйне кирлисене ҫеҫ суйласа илме пултарать. Хушма оборудованисем те клиент кӑмӑлне кура.